Sou, mäi Beemchen, esou bass du richteg schéi fir Chrëschtdag. Oh hei, ech kréie Besuch. Mee dat ass dach de Billy an de Butz. Mä déi zwee missten dach scho laang schlofen, oder net? Wat der Däiwel maacht dir zwee dann hei? Mir wëllen alles iwwer dat Chrëschtdag wëssen, wou s'all feiere wa mir Biere schlofen. Kuck, kuck dee Beemchen an déi vill Kaddoen! A blénkeg Bullen a glënneregt Gedéngels! Hee, dir zwee! Bleift ewech vu menger Chrëschtdekoratioun! Juppi, juhu, 't ass Chrëschtdag! Hee Jongen, maacht elo mol e bësse lues! Hey Billy, kuck mol! Déi lackeleg kleng mëll Dénger hei. Ech wetten, déi schmaache guer net sou schlecht. Dat wëlle mer gleewen. Déi sinn zockerséiss, awer just eng. Ech och, Monni Fierschter. Ma sécher. Also, eigentlech misst der elo scho laang doheem sinn. Är Mamma mécht sech bestëmmt Suergen. Awer mir wéisste gär alles iwwer Chrëschtdag. Jo, mir haten nach ni esou eppes. Erziel eis dovu, Monni Fierschter. So, hä? Wann ech gleeft, Monni Fierschter. Abee, gutt. Also, nee, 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 lues, lues, lues. Also, wann ech iech d'Geschicht vu Chrëschtdag erzielen, verspriecht dir mir dann heem ze lafen? Mir verspriechen, Hand op d'Häerz. An der Rei. Lauschtert gutt no. Also, viru laanger, laanger Zäit ass eppes Wonnerbares geschitt, Et koum e Kand op d'Welt an der Famill vu Maria a Jousef.